Despues di kasi 2 pa 3 dékada, nos tambe a hasi un investigashon nashonal riba e uso i konsumo di droga bou di nos hóbennan. Un bes e investigashon aki terminá, nos tin diferente sugerensia tambe. Investigashon aki a kuminsá ta andando kaba. Otro aña, si kos ta bon, den promé kwartal, nos lo haya e resultado di e investigashon aki, pasobra ta importante pa nos tambe komo gobièrnu haya datos, haya sifra, pa asina determiná e maneho ku nos ta hiba. Nos ke hiba un maneho di prevenshon i pa tambe nos tin e programa di Bismart. Huntu ku FADA, Bismart ta un kampaña ku nos a kuminsá kuné na tur skol primario, kaminda nos tambe duna informashon, konsientisá tur muchanan di chikitu kaba kiko ta e konsekuensia pa e estado mental, kiko ta e konsekuensia pa e salú, kiko ta e konsekuensia pa e funshonamentu si bo ta konsumí supstansia prohibí, den kaso aki droga, ke ta un plan integral ku nos a hinka den otro. Mi ta kontentu ku e FAC-team aki a bira un realidat i djaweps awor, dia 19, nos ta launch aki ofisialmente i e dia ei obviamente nos tambe ta duna tur informashon nesesario ku komunidat mester tin di dje pa asina tin akseso tambe na sentral meldpuntnummer. E meldpuntnummer aki ta 24 ora pa dia disponibel. Tambe tin un crisisopvangcentrum tambe kuminsando na Playa i na Santa Cruz i e intenshon ta pa breid uit ekspandé esaki den mas bario, distrikto na Aruba, pero djaweps awor, en todo kaso, lo tambe tin crisisopvangcentrum disponibel 24 ora na Santa Cruz i na Playa.